Kedamtang Phaikuni niphai 30 arni Dima Hasao District angkang Umrongso along Karbi Students Association Dima Hasao District Committee atum kachepatirpi pon along ke-ongdung arat chingrumsi Umrongso along palong thom adim along mining leases kipi aphuthak kachesong asai kedeng. Bangso armu kachejeng pen kachesong asai kapado pon nangkok abangke non kevangji Matijong niphai 8 arni kapado ponji public hearing pado pon longle. Lapen anparta nelitum Umrongso along abangke Assam Mineral Development Corporation Limited aphan abangke hectare 1 ta longle pipon thekthelo pusi kachesong apor ahut kehang taram pado pon. हमारा अत्याचार मत करो। Workers tribal people जिंदाबाद। KSA long live। KSA long live। Affected people जिंदाबाद। हमको अत्याचार मत करो। Bangso kachesong pon ahut KSA amaiphu Dhansing Teron lapen kongchunbang Waisong Terang kejapon along longle ahemphu atum do-an chingrumsi kachesong asai dengponlo. Bangso ahut Umrongso havar along kadokave palong thom adim kaparlo ponlo. Bonta netum la asapvet alongle along pen nangkatharli abangke ington pon nangpo pusi kehang pado pon. सिर्फ कार्बी है क्या? Dak kevang thulilo, phin laso longle ta nelitum aphan nangthelang pulote nelitum nasi kedam lang, nasi kedo-i lang. Laso longle nelitum pithik thelo, pithik thelo laso longle ke. An pilang pulote nelitum do thai avelo. Refugee cheman detpo. An kodak si kedolang nelitum. Do thai avelo. Ilong pen nangplung, hai long dam, ilong pen nangplung, ilong dam. An kedam athai si non avelo. Baithe ta monit dangselo, non dam athai avelo. Alongle masi avelo. Kodak si nelitum kedam lang ma laso longle ke nelitum pithik thelo. Laso longle abang e. An Netum Karbi alongle along Dima Hasao Autonomous Council atum pen AMDC aphan kipi pen netum methang ahem arit kangbodet nangji abangke netum kroikre. Lahenlo netum alongle, lahenlo netum akai. Laso ajoine epran setame chipidetji pusi aning kipung arat atum ningjepon. Ni dak netum public chereng nangkok mate public netum la-an kesung kachechak nang abostu abangke lahelo. Je dak netum Karbi alongle along hi council atum longle pidet AMDC aphan hand over det ajoine netum ahem arit ingbuchokji pu ajoine si netum pini public chekroikre, lapen netum chekroi masi chekroikre, ne pran dam nai netum ne pran damji setame, labangke it is very big, unfortunately they have done. Setame netum ke kroikre lake. Netum ke ne methang alongle, this is my land, this is my right. Setame netum pipe, netum 1 inchi si anta netum alongle pipe netum, lasi netum pini la-an sarpi sarpo kebe kithi riso ejang netum chesonglo, lake netum pi-un-e, lasi jongsi non ephrang kevang chedan nangkok lang che hajat setame ne ong ne pran netum chepi setame netum laso alongle pipe. Athema non kanohok thedungji, non kedamtang ha 1971 pen ko-an ne netum aphan dak nephu along ta netum aphan nangpilulo. Setame, oh, affected aphan si netum la-an talo pije la-an dak, first preference should be given to the people, those who are affected here. But till date, this is zero contribution. Ne puji abang lahelo. Lake nelitum alongle, netum ta kacheraikomji aron do. Lapen nelitum alongle abangke AMDC aphan chujeng bat chiranta pipon thekthelo. Kedamtang kipi anta nelitum Umrongso arat atum thang avarsai lapen akerap ta longdunde puta ningjepon. To lasi aphrangsi ladak Karbi Anglong Live laso public hearing, rally along nangkedun apot alanglitum aphan ning aklong pen nelitum KSA ahin pen chorolo. Lasi pini arni nelitum la-an ok ipung pen mate pini arni la-an arni keso setame ladak nelitum kopi apotsi dun nangkok ma, labangke lalo non kevangji Matijong achiklo tarik 8 public hearing AMDC atum 661 hectare alangtum public hearing padoji pu alam nelitum aphan alu nangkipi dokok ajoine si nelitum ladak affected Karbi kedo-an nelitum chekroidun thekthe pu nelitum pini rally kapangchenglo. La jongsi alanglitum non prapjin pen penap penapdik angbong laso a public hearing cancel se pulote kevangjilang arni abang nelitum la-an sose se kachesong pangtang ponji. Lapen ladak nelitum aphan ko-an ne AMDC atum punon, NEEPCO atum punon, industry atum nangkachenek nangkaholo. Lasi non abang anke nelitum ladak Umrong apam a-Karbi do-an setame nelitum chechak un-elo pusi pini kechengsi angdeng mate nelitum la kadokave public chingrumpet pen lake nangkachesong kapangchenglo. Bangso kachesong pon ahut Umrongso, Langmeklu, Chotolarpheng, Langtibung arong pen danglok kadokave bang 500 sose arat atum bangso kachesong along chingrumdunsi kachesong asai dengpon. Bangso kachesong ahut kevangji Matijong niphai nerkep arni kapadoponji public hearing abangke che-envek nangji pusi kehang padopon. Umrongso pen Linson Ronghang, Karbi Anglong Live.